Uriko urahomba wowe, apana buke buke gose. Uriko urahomba wowe utariko urabana natwe hano muri Cibitoke Taverne. Kuva vendredi gushika dimanche haba hashushe, haba hashushe. Ivyamamare tuba twimanukiye kuhatwika ku ma Coca Cola, ku ma Primus, izo nzoga zose za Brarudi. Vibe bari yose, ibintu bimeze neza ku biciro vyiza cane, ku matara ahanahana y'ikirori, ku ba MC bakaga tuba tuhibereye. Woza utubaza iki se man? Wodukura he? Reka sa, ntiwasohora ari ahantu watubona atari hano muri Cibitoke Taverne. Reka reka. Isangemwo. We na chéri wawe mumara weekend muri he? Rega weekend ntiyoryoha utagira icupa, umwana hafa iki n'iki. Location nta yindi, nkurikira muri ino video ndakwereka uko wisanga nawe muri Cibitoke Taverne. Uko nanje niko nahinjiye, ni nako nahashitse. Ndaje umusaza buke buke, niviriye town nshika mu Cibitoke ca Rugombo, nje muri reopening ya taverne, Cibitoke Bar, Cibitoke Taverne. Nuko hariya ku ruhome uberetse ku ruhome uza kuba uriko urahabona neza. Iruhande kumwe ndabona ari station ya, nuko biba bimeze. Ku rundi ruhande tugendane gato ko tubereke Cibitoke Taverne tugiye kuba tureopeninga. Ntihazagire uwundi akobeshaga ari kwamamaza muri ino minsi bikamushobokera nkayisangemwo nawe. Ntawe, reka reka, yo bisobora. Uku niko twamamaza mwiyamamaza rya none, nta gukomera induru mu bintu ngo niko kwamamaza. Reka reka. Cibitoke Taverne hano.